bagi semua kita yang ada di sini. elk van ons die hier aanwezig zijn. Yohanes 2 ayat yang kelima, itulah kunci kebahagiaan pernikahan kita. Johannes 2 vers 5, dat is de sleutel van het geluk van onze huwelijk. Lagi sekali, Nogmaals, Yohanes 2 ayat yang kelima adalah kunci kebahagiaan pernikahan kita. Johannes 2 vers 5 is de sleutel van onze huwelijksgelukkig zijn. Maaf kalau saya berkata agak jelek ini. Het spijt me als ik dit een beetje ruw... Saudara, semua kita yang rumah tangganya bermasalah bahkan rusak parah sekalipun, Voor elk van ons, waarbij we misschien een gebroken gezin hebben, asal kita percaya Yohanes 2 ayat yang kelima, zolang we Johannes 2 vers 5 daaraan vasthoudt, percayalah mujizat akan terjadi di pernikahan kita. geloof dat een wonder zal geschieden te midden van je gezin en huwelijk. Rumah tangga kita akan kembali aman. Je gezin zal in veiligheid verkeren. Kecuali, maaf, ini ya saya mau bilang jangan marah. Wees niet boos als ik dit zeg, behalve Kalau orang itu memang dasar kurang ajar pingin kawin lagi. als je echt heel brutaal bent en toch graag wil scheiden en hertrouwen. Jadi gak mau percaya firman ini. Dus die wil niet per se niet geloven in dit vers. Ngerti kata-kata itu? Begrijpt u wat ik bedoel? Karena kita harus percaya. Want we moeten eerst geloven, Serusak apapun sebuah pernikahan, hoe kapot en hoe gebroken het ook is, asal ayat 5 ini kita gunakan baik-baik, zolang Johannes 2 vers 5 heel goed wordt benut, mujizat pasti terjadi. wonder zal geschieden. Lagi sekali, Nogmaals, kecuali orang itu dasarnya pingin kawin lagi. behalve als die persoon echt waardig wil scheiden en hertrouwen. Lihat ayat 5. Kijk naar vers 5. Tetapi Ibu Yesus berkata kepada pelayan-pelayan, apa yang dikatakan kepadamu, buatlah itu. Zijn moeder zeide tot hen, bedienden, wat hij u ook zegt, doet dat. Sederhana sekali. Het is heel simpel toch? Kalau pernikahan kita ingin aman, Als we een veilig huwelijk willen, kalau rumah tangga kita ingin tetap jadi taman yang indah, als we ons gezin willen bewaren als een hof van Eden wat mooi is, firman ini kita harus pakai. dit vers moeten we altijd gebruiken. Apa saja dikatakan Yesus, buat itu. Wat Jezus u ook zegt, doet het. Amin. Amen. Apa saja yang Yesus katakan, buatlah itu. Doe dat. Maka rumah tangga kita pasti bahagia. Dan zal je een gelukkig gezin hebben. Saudara, semua barang-barang kita beli secara mahal dengan merek-merek tertentu, Alles wat wij eigenlijk duur kopen, die bepaalde dure merken, apalagi yang computerized, ja, met computer, ya, semua pasti ada manualnya, bukan? Buku die heeft petunjuknya altijd een itu. gebruiksaanwijzing. Nah, kita kalau pakai barang-barang itu tidak seperti buku itu pasti rusak. Als wij die spullen gebruiken zonder de gebruiksaanwijzing, dan zal het heel gauw kapot gaan. Nah, seperti itu pernikahan kita. Zo is het gesteld met ons. Kalau tidak melakukan yang Yesus katakan. Als wij wat Jezus doet, niet doen, Apa yang dia katakan soal pernikahan? wat zegt Jezus eigenlijk over huwelijk? Ada banyak yang kita sering dengar itu. Er zijn heel veel die wij vaak horen. Bagaimana suami jadi kepala, istri jadi tubuh. De man als het hoofd en de vrouw als het lichaam. Kalau itu saja kita lakukan, rumah tangga itu pasti aman. Zelfs als we enkel dat vers doen, dan is het veilig gesteld met ons. Ya, kita tidak bisa bahas itu sekarang semuanya. We kunnen dat niet allemaal in de preek behandelen. Ya, nanti ada beberapa sesi yang berikut, ada Pak Edo juga di sini. Enkele sessions gaan we daaraan wijden. Er is ook Yang penting apakah hati kita punya persiapan mengikuti semua yang Yesus katakan atau tidak. het belangrijkste is onze hart bereidwillig om te doen wat Jezus zegt. Kalau kita berkeputusan mau melakukan apa saja yang Yesus lakukan, rumah tangga kita pasti bahagia. Als we sowieso al besloten hebben om sowieso te doen, Kebenaran yang Papa kita katakan dalam firman ini sungguh luar biasa. de waarheid wat onze papa eigenlijk verteld heeft in dit vers. Ya, berapa hal yang terakhir ini. De laatste, Sebelum kita istirahat malam ini, voordat we tot rust komen, kita lihat Efesus pasal yang kelima.
Mulai ayat yang ke-22. Vers 22. Dalam bahasa Belanda judulnya apa itu ayat 22? Huwelijksleven. Ya. Di kehidupan suami istri, keluarga. Hai istri, tunduklah kepada suamimu seperti kepada Yahweh. Vrouwen, wees aan uw man onderdanig als aan de Heer. Nah, saudara, kenapa dia berikan hukum ini? Waarom geeft hij dit wet? Karena suami adalah kepala istri. Want de man is het hoofd van de vrouw. Sama seperti Kristus adalah kepala jemaat. Evenals Christus hoofd is van de vrouw. Dialah yang menyelamatkan tubuh. Hij is het die zijn lichaam in stand houdt. Ya. Suami-suami, anak-anak laki, kita harus dengar firman ini. De echtgenoten en de jongens hier, heel goed luisteren naar dit vers. Ternyata menjadi suami itu jauh lebih berat daripada jadi presiden. Blijkt dat een man worden zwaarder is dan een president worden. Karena menjadi suami itu adalah kepala dari keluarga itu. Want een man is het hoofd van het gezin. Jadi kalau rumah tangga mengalami goncangan kecil maupun besar, Dus als er een opschudding is, groot of klein in het gezin, maka suami yang bertanggung jawab. dan is de verantwoordelijkheid van de man. Nah, mari kita lihat sistem kedokteran. Kijken we naar de medische wereld. Kalau ada orang sakit, Als er een zieke persoon binnenkomt, dia ke dokter, die gaat naar de arts. lalu diagnosa secara luar, tidak ketahuan ini sakitnya apa, Ze kunnen niet vinden wat de diagnose, wat de ziekte betreft. maka dokter akan menyuruh kita untuk periksa darah, periksa kotoran, periksa yang lain-lain lagi. Dan is er al die laboratoriumonderzoek worden gedaan met onze bloedwaarden en vezels. Ternyata nggak kelihatan juga ini sakit apa. En als er zelfs nog geen oorzaak gevonden is, Maka disuruh ronsen di foto dan moet er een röntgen gemaakt worden. atau USG. Of USG. Sudah semuanya nggak ketemu juga. En zelfs als er alles gedaan wordt en geen oorzaak gevonden wordt. Nah, walaupun kita semua bukan dokter tapi pasti ngerti. Kalau sudah begitu, dokter suruh apa pada Als pasien dat itu? gebeurd is, we begrijpen, zelfs als we geen dokter zijn, begrijpen we, wat is de volgende stap? Siapa bisa jawab? En het antwoord geven. Sudah semua diperiksa badan nggak ketemu Het sakitnya. hele lichaam is eigenlijk binnenste buiten gekeerd, maar je vindt nog geen oorzaak. Siapa bisa jawab? Dokter suruh apa? Bukan suruh pulang, Vera mati dan nanti. Dat is niet dat je naar huis moet. Enggak, suruh periksa apa lagi, ada satu yang belum. Cari dokter lain. Bukan cari dokter lain. Dat is niet een andere dokter zoeken. Psikiater, bukan. Nah, itu dia. En Yang terakhir, kepala mesti diperiksa. Ada apa itu di kepalanya? gekeken worden, wat zit er in het hoofd? Betul tidak, saudara? Klopt het toch niet? Itulah suami. Zo is het gesteld met de mannen. Maka menjadi suami itu harus sadar betul tugasnya. Dus om een man te zijn, dan moet je echt goed beseffen wat je taak is. Maka itu ketika setan merusak pernikahan dengan free sex, Dus op het moment dat de duivel het huwelijk kapot gemaakt hebben met free sex, setan merusak dunia ini, saudara. dan heeft de duivel gelijk zijn macht gekregen aan de wereld. Ingat suami-suami, Dus mannen, onthoud dit. tugas kita nggak main-main. Onze taak is geen spelletje. Tanggung jawab kita nggak main-main. Onze verantwoording is geen spelletje. Pokoknya rumah tangga ada apa-apa, suami itu nomor satu. Als er iets is, dan moet er gekeken worden bij de man. Maka itu Kejadian 1:28. Daarom bij Genesis 1 vers 28. Saudara, itu luar biasa. Coba saya lihat Kejadian 1:28. Kijk maar even bij. Sebelum Papa di surga memberi hukum apa-apa kepada manusia, Voordat de Heere God andere wetten gegeven had aan de mensen. maka hukum yang pertama itu di ayat 28. De eerste wet, de allereerste, zit bij vers 28. Dan itu sungguh hebat, saudara. Dat is zo machtig. Bukan hukum politik, bukan hukum ekonomi, Het is geen politieke of economische wetten, tapi hukum pernikahan. maar de wetten van het huwelijk. Lihat kalimat itu, firman itu. Kijk naar dat vers. Tuhan memberkati mereka.